السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واسمعوا قوله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan oleh Allah pada bulan tersebut Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan sebagai penjelas dari petunjuk yang diturunkannya dan sebagai pembeda antara hak dan yang batil. Maka barang siapa di antara kalian yang hidup pada bulan Ramadan, wajib baginya untuk berpuasa. Dan barang siapa yang sakit atau dalam perjalanan, hendaklah dia mengqadanya pada hari-hari yang lain. Allah menginginkan bagi kalian kemudahan dan tidak menginginkan bagi kalian kesusahan, agar kalian menyempurnakan bilangan bulan dan agar kalian mengagungkan Allah atas hidayah yang Dia berikan kepada kalian dan agar kalian bersyukur. Surat Al-Baqarah ayat 185. Kaum muslimin, hamba-hamba Allah, jemaah Jumat rahimakumullah. Tema khutbah kita di hari Jumat terakhir bulan Sya'ban ini, karena Jumat depan kita sudah berada di bulan Ramadan, adalah amalan yang paling prioritas selama Ramadan. Yang kita maksudkan amalan yang paling prioritas ini adalah amalan-amalan sunat setelah amalan-amalan wajib. Sebab sudah jelas amalan-amalan wajib adalah yang paling utama. Tidak boleh
tersingkir gara-gara amalan sunat. Tidak boleh diabaikan dan dilalaikan. Karena siapa saja seorang muslim yang meninggalkan ibadah wajib, pasti berdosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak berdebat lagi bahawa selama Ramadan pasti kita akan solat wajib berjemaah 5 waktu. Kita akan puasa di siang Ramadan karena puasa itu wajib. Maka yang kita maksudkan amalan paling prioritas dalam khutbah ini adalah amalan-amalan sunat setelah wajib. Kita sebutkan amalan paling prioritas karena amalan-amalan ini yang paling diutamakan oleh baginda Rasulullah SAW. Begitu juga para sahabat, para tabi'in, dan orang-orang saleh pengikut-pengikut mereka setelah itu. Kita sebutkan amalan yang paling prioritas karena kita tidak akan sanggup memborong seluruh jenis amalan. Waktu kita tidak tersedia untuk menuntaskan seluruh jenis amalan. Dan kondisi kita masing-masing akan terikat dengan aktivitas dan rutinitas kita setiap hari. Karena itu khatib akan menyampaikan beberapa amalan paling prioritas yang bila umur kita disampaikan oleh Allah ke Ramadan besok, itu harus menjadi agenda nomor 1 setelah ibadah-ibadah wajib. Yang pertama adalah amalan sunnah yang paling prioritas selama Ramadan adalah tilawatul Quran wa mudarasatuhu. Membaca Al-Quran dan mempelajarinya. Ramadan itu identitasnya Al-Quran. Ramadan itu jati dirinya Al-Quran. Allah sudah tegaskan syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan itu bulan yang Allah pilih untuk menurunkan wahyu Al-Quran kepada Rasulullah SAW. Maka perilaku Rasulullah SAW, para sahabat, para ulama tabi'in dan tabi'in, wa man tabi'ahum bihisanin ila yaumiddin, bila Ramadan datang, porsi interaksinya dengan Al-Quran, porsi keberadaannya bersama Al-Quran menjadi sangat dominan. Dalam hadis muttafaqun alaih, terdapat dalam Sahih Bukhari dan Muslim, dari hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa ardhah, dia mengatakan, kana Jibril yalqa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan kulla lailah yudarisuhul Quran. Adalah malaikat Jibril mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan setiap malam mengajarkan Al-Quran. Jadi Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran, bertadarus Al-Quran dengan malaikat Jibril, mengecek hafalannya, membetulkan bacaannya setiap malam dengan malaikat Jibril. Dan khusus di Ramadan akhir hayat Nabi SAW, 2 kali Jibril mengulang hafalan Rasulullah SAW. Karena itu kita temukan para sahabat juga seperti itu. Mereka porsi membaca Al-Quran, mempelajari Al-Quran dan memahaminya, mereka lebih dominan di bulan-bulan Ramadan. Imam Malik, Imamul Haramain, salah satu imam mazhab yang senior, imam kedua setelah Abu Hanifah, gurunya Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Imam Malik bila Ramadan sudah datang, dia tutup majlis ilmunya di Madinah. Dia fokus selama Ramadan Al-Quran saja. Imam Syafi'i, imam kita orang-orang kaum muslimin di Asia Tenggara, bila datang Ramadan, beliau mengkhatamkan Al-Quran 2 kali sehari. Khatam sekali siang dan khatam sekali malam. Maka Imam Syafi'i khatam Quran di bulan Ramadan 60 kali. Begitu juga Imam Ahmad, imam
Sufyan Ats-Tsauri dan para salafus saleh generasi tabi'in dan tabi'in. Mereka mengkhatamkan tilawatul Quran dan mudarasatul Al-Quran di bulan Ramadan berlipat ganda. Maka agenda prioritas pertama kaum muslimin di bulan Ramadan adalah tilawatul Quran dan mudarasatul Quran. Yang kedua, amalan yang paling prioritas di bulan Ramadan adalah qiyamul lail. Qiyamul lail. Baginda Nabi SAW dalam hadis muttafaqun alaih dari hadis Abu Hurairah mengatakan, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Barang siapa yang qiyam Ramadan, maksudnya qiyamul lail, salat di malam Ramadan dengan penuh iman dan perhitungan, diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu. Rasulullah SAW bila datang bulan Ramadan, qiyamul lailnya 2/3 malam, separuh malam, mengkhatamkan Al-Quran dalam solatnya. Solat sangat panjang. Pernah seorang sahabat Nabi SAW, Huzaifah, ikut bergabung qiyamul lail Rasulullah SAW di malam Ramadan. Rasulullah SAW dalam satu rakaat menyelesaikan membaca surat Al-Baqarah, Ali Imran dan An-Nisa sekitar 105,5 halaman satu rakaat. Terdapat dalam Sahih Muslim. Maka qiyam Ramadan termasuk di dalamnya tarawih. Itu adalah amalan prioritas kaum muslimin selama Ramadan. Menikmati solat-solat yang lebih panjang, solat-solat yang lebih khusyuk. Dalam hal ini Rasulullah SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dari hadis Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr bin As, Rasulullah SAW mengatakan, "Man qama bi 10 ayatin lam yuktab minal ghafilin." Siapa yang salat malam 10 ayat, dia tidak dituliskan termasuk orang-orang yang lalai. Wa man qama bi 100 ayah kutiba minal qanitin. Dan siapa yang salat malam dengan 100 ayat, dia ditulis termasuk orang yang paling taat. Wa man qama bi 1000 ayah kutiba minal muqantarin. Siapa yang salat malam dengan 1000 ayat, dia tertulis orang yang melimpah ruah pahalanya. Karena itu kaum muslimin, mari kita cari masjid, mari kita usahakan menikmati tarawih dan qiyam Ramadan yang lebih berkualitas, yang lebih lama berdirinya, yang lebih banyak ayat dibacanya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين. معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amalan prioritas selama Ramadan yang ketiga adalah bersedekah, termasuk di dalamnya membukakan puasa orang-orang yang berpuasa. Sebagaimana yang diriwayatkan dalam hadis muttafaqun alaih, lagi-lagi dari hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa ardahuma, yang mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan wa kana ajwada min rihil mursalah. Rasulullah SAW adalah seorang yang paling dermawan.
Dan beliau lebih dermawan lagi di bulan Ramadan. Bahkan lebih dermawan daripada angin yang bertiup. Bertiup kemana saja. Menyentuh siapa saja. Tiada pilih orang, tiada pilih nasab, pangkat, jabatan. Angin bertiup semuanya menimpa semua manusia. Kedermawanan Rasulullah SAW di bulan Ramadan melebihi kedermawanannya di bulan-bulan yang lain. Padahal beliau aslinya memang sangat dermawan. Maka bersedekah adalah amalan yang paling prioritas yang diajar oleh Rasulullah SAW, para sahabat dan tabi'in salafus salih. Dalam hadis yang sahih Rasulullah SAW mengatakan, "Man fattara sha'iman kana lahu min ajrihi mislu ajrihi min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'a." Atau kama qala Rasulullah SAW, siapa yang membukakan puasa orang yang berpuasa, baginya pahala orang tersebut tanpa sedikit pun mengurangi pahala orang tersebut. Yang keempat, amalan yang paling prioritas di bulan Ramadan adalah berlama-lama di masjid. Berlama-lama di masjid, khususnya di 10 malam terakhir. Baginda Rasulullah SAW bila sudah datang 10 malam terakhir, qama lailah, hiya lailah, wa aiqadha ahlah, wa shaddal mi'zar. Rasulullah SAW kalau sudah masuk 10 malam terakhir, dia hidupkan malam-malamnya. Artinya sedikit sekali tidur. Dia bangunkan keluarganya, ikut beriktikaf, ikut solat malam lebih panjang. Dan dia kencangkan kain sarungnya. Artinya betul-betul bersungguh-sungguh beribadah. Tidak bergaul dengan istrinya. Bahkan di Ramadan terakhir hayat beliau, baginda Nabi SAW i'tikafnya 20 hari Ramadan terakhir, bukan sekedar 10 terakhir. Karena itu, mari kita ambil peluang-peluang terbaik ini. Menggunakan waktu yang Allah berikan kepada kita. Bila kita berada di rumah Allah di masjidnya, siangkah, sorekah, malam harikah, mari kita usahakan agak berlama-lama di rumah Allah. Niatkan i'tikaf, berdiam di rumahnya, berzikir, tilawah, munajat, istighfar dan sebagainya. Itu amalan yang paling prioritas yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW dan salafus salih dari para sahabat, tabi'in dan tabi'in. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه الصيام والقيام وتلاوة القرآن ووفقنا للاعتكاف يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة